Luğatı bar eken. Men birinci maruzağa azırlanğanda, o vaqıt, bir yıl evelsi, Kazahstanda luğat yoq edi. Demek, Muzıka luğatı. E, bar edi, muzıka terminologiya luğatı bar edi, amma daa meydanda körünmeydi o. Onıñ senesi luğat çıqqan. Mına şunı men endi taptım, o qazahlarnıñ da luğatı bar eken. Terminologiyadan çoq türkiy halqlar şimdi mot olğan, olar çoq tedqiqatlar alıp bara ekenler ve emiyet berip luğatlar tize eken şimdi. Şunıñ içün, mına, Ablâz ağa aytqan kibi, bizge terminler kerekmey degen çalğıcılarğa itiraz bildirmek kerek de, bu işniñ soñuna çıqmaq kerek ve bizge de, a? E, bizge de öz luğatımıznı tizmek kerek olacaq. Çünki bizge utanmaq kerek ki, Moskvada Margarita Yesipova degen alim bizim qırımtatar terminologiyamıznen oğraşa. Muzıka terminologiyası. Muzıka terminologiyasından ve daa qıyas ete qazan terminologiyasından, tap farslarnen bağlay, osmanlılarnen bağlay, böyle tafsilâtlı bir maqalesi bar. O anda çoqusı aletlerimiznen bağlay terminologiyanı, qaysı aletler qayda, nasıl halqlarda ismi bar edi, nasıl adlandıra ediler, qayda, nasıl. Ana öyle bir qıyasları bar. Bu men, meni fikirde terenleştire ki, bizge kerek bunen oğraşmağa. Sageyeva, qazantatar alimi, o çoq qadimiy vesiqalarnen oğraşıp, böyle hulâsağa kele, Suşествует okolo sta dvadtsati obşetürkskih muzıkalnıh terminov, obşetürkskih tolko. Okolo skolko? 120. A, ona nasçitala. Da, ona nasçitala, da. И pričem oni delятся на такие разделы, как музыкальные инструменты, жанры, категории мелодии и звука, музыкальная форма и так далее. A Yesipova bu cedvelge daa böyle şeyler qoşa, Звуковые и голосовые термины, терминология профессионального народного исполнительства, обрядового фольклора и военно-церемониальных ритуалов. Mına, türkiy terminologiyasınen oğraşqan alimler bizge endi körseteler, mına, balalar, bu yönelişte yol, mına, tiziñiz öz qırımtatar luğatıñıznı. Men şimdi toplayım sözlükke, luğatqa sözlerni, amma mende çoq sualler peyda ola, men bazı bir problemalarğa, problemalar ögüne rastkelem ve, elbette, bu problemalarnı sizler, türkologlar, yardım etmek kerek olacaqsıñız ve mına, Lenurdan men daima subetleşkende çoq ğıdalanam onıñ bilgisinen. Men bilesem, komandağa Lenurnı mıtlaq kirsetmek kerek olacaq. Meseleler nede? Komandağa kirsetkende bir nol 25 tapıp olacaqsıñmı? Lenurdan. Biz Lenurdan añlaşırmız. Çünki pek ciddiy mesele, adam aramızda olmaq kerek er vaqıt. Aramızda olmaq. Mesele Yesipova, baqıñız, böyle, men o aqqında ayttım da, o böyle ayta, V Krım pronikli ne türkskiye, turetskiye, a imенно persidskogo proishojdeniya turetskiye naymenovaniya instrumentov. O, bizge, qırımtatarlarğa, fars aletlerniñ fars adları ait. Farsçadan kirgen. E, farsça ziyade ait degenini bizge körsete. Misal ketiremi? A? Misaller ketire. Misaller ketire. Meselâ, meselâ, baqıñız. V Kazanskom hanstve qıyas etkende o, V Казанском ханстве, например, лютня с длинной шейкой носила арабское название тамбур. Это один из главных инструментов традиционной классической музыки Средней Азии, а не общеперсидское саз. Саз, o свойствен для крымских татар. Öyle dep yaza. Soñ qazanlarğa, qazanlarğa buben, daf ait, no ne persidskaya dayra ili doyra, krımskotatarskiy dare. Ana öyle etip tasdıqlay, bizge çoq farstan kelgen sözlerimizni tasdıqlay, tasdıqlay. Men şimdi problemler, nasıl problemler olğanını aytacaq olam da, muzakerege köterecek olam. Mına bu yerde bozulmasın degen fikir, çoq sözler bozulmasın dep aytıla. Ya bozmamaq içün bizler türkiy halq olaraq bu türkiy halqlarnıñ luğatlarını ögrenip, birinciden olarğa esaslansaq ve olardan alsaq, nasıl olur? Meselâ, mına volta degen söz bar. Türkler dolap deyler. Volta, eto znak povtoreniya. Voltanı qaldırayıqam, volta, gde udareniye na pervıy slog, dolap. Dolap? Dolap. Baqıñız, olar, olar türk halqları kirsetken terminler, işletken, qullanılğan terminleri, olar türkçe yañray. Urğı soñki nege ecağa kele. Demek, qulağımızğa da o uyğun kele. Yoq, bizde dolap başqa şey bar, dolap. A mnogoznaçnoye slovo poçemu, men bilem, a mnogoznaçnoye slovo poçemu ne может быть? Eski biz starое deymiz, eski bala eskisi bar. Может быть mnogoznaçnoye slovo? Ne içün biz almacamız onı türk halqından? Soñ gamma, gam, ne, Rifat Asanov gam, e, işlete sözni. E, gam, sıra, ana, men sıranı teklif etem, meselâ. Sıra. A notalar, nota deymiz. Nota, o noqta, toçka. Noqta desemiz ne olur eken o? Olmaz, mencesine olmaz. Nota, nota. Bütün dünyada bir nota. Şu olmuyor öyle. Ne gerek bunu tam olayı qarıştırma kerekmey. Menim fikrimce. Ya nota o türk sözünen kelgen söz degilmi? Yoq, nota tercimesi znak. Выражаю знак протеста. Ноту протеста. Nota znak demek. Yoq, men ilk başında özüm sözümde kerek almağa yengil añlaşılğan sözler, şimdiki añlaşılğan sözler. O biñ yıl ögünde aytılğan şey, o çoqtan unutıldı endi. Onı qıdırıp çıqarıp, yerini qazıp, anda olmayuvdan şey yapmağa, çünki onı kimse qabul etmeycek. Fevzi ağa, uzaqqa kitmeñiz deysiñiz. Baqıñız, men Feysbukta bugünki muzakere mevzunı yerleştirdim de, Zarema hanım kommentariy yazdı. Men bellesem, yaqqa baqmaq kerek teren asırlarğa. Zarema hanım Evliya Çelebiden bir qısım yerleştirdi menim tekstim tübünde. Qaysı bir Zarema hanım? Yırcı Almazova. Evet. O böyle yazdı, Istoriya muzıkalnogo i stsenического iskusstva Bağçasaraya, semnadtsatый vek. Evliya Çelebiniñ sözlerini yaza. Mastera serdeçных del poyut i igrayut na sazah, na bubnah i barabanah, na tsimbalah, çangah i rebabah, v sootvetствии с законами музыки по правилам круговращения Они slagayut slova i ispolyayut. A endi diqqat! Biz, siz aytasıñız, maqam bir vaqıt bar edi, e? Da, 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 da. Seni maña ğayet güzel dediler, o bir de bir maqamdan deysiñiz, e? Baqıñız, ispolyayut dvenadtsat makamov, dvadtsat çetıre osnovnıh i sorok vosemь sostavnıh çastey, priyomami, kakimi priyomami, zarb, fet, polutonom i poluprotâjnostyu, osnovnım i dopolnitelnım tonom. Когда они исполняют сцены, подобные сценам собраний времен Хусейна Байкары, собравшиеся прикладывают палец к устам, приходят в изумление и поражаются. Под мелодию прекрасного голоса, присутствующие, не выходя из круга, по законам ладов кяр, накш, сават, заджаль, амаль, таснифат, подражают голосу саза, мелодии сердца. Затем появляются танцоры, луналикие гулямы, они двигаются и кружатся, подобно танцу. Yahşı, bu endi lirika. Baqıñız, ladlarnıñ adlarını berem. Lenur mına şimdi belkim buña bir ne kommentariy berer. Evliya Çelebi bizge malümat bere. Demek, o vaqıt ladlarnıñ adları bar edi. Bugün Cemil Karikov ayta, bizim ladımız çargâh edi, segâh edi. A mı vidim zdes drugiye nazvaniya ladov. To est, Deñişken vaqıtları ola, elbet ola. O, bu dünya, bu, o, kim ne bile, onı da ayta. Mına toy çalamız ya, qara saçlar dey. Yerniñ adını qara saçlar biz bilmeycek şey yoq. Qara qalpaq başında eken. Ne yapacaqsıñ? Mına bunday o. Yoq. Mında da şöyle olmağa, şay olmağa mümkün. Men kene de aytam, añlaşılğan şeylerni kerekmiz yapmaq, añlaşılmağan şeyni, onı soñuna kerekmiz biz qaldırmağa. Vot. Bu, şimdi baqlasaq, biz bu eñ drevniy bu terminlerni çıqarmaq Pek drevniy bespolezno, absolütno. Ya olar bizim, bizim... degil, daa 405 yıl evelsi çıqqan şeyler. Drevniy degil. Evet, Fevzi ağa, em olar bizim muzıkamıznı bir de bir aks etken bir terminler olar. Hususiyetlerini açıqlağan bir terminler, a? Bizde özümizde ola turıp, neçün biz ruslarınkini qabul etmek kerekmiz, türklerden qıdırmaq kerekmiz? Eger bizde olmasa edi, başqa birisinde. Problema ne? Problema terminler yalıñız degil de, normal millette bütün bu güzel sanatlar devam ete. Bıraqılıp anda unutılıp degil de, sazlar çalına, tamburlar çalına, Gazi Giraynıñ muzıkası çalına. Doğrumı? Mına, biz edebiyatta olğanı kibi, şimdi eñ böyle meraqlı devir şu Gazi Giraylar on üçünci, on dörtünci, on beşinci asırlar. Şu edebiyatnen, şu tarihler kene de, yahşı ki, bir Han saray tura, bir qaç töbe tura. Doğrumı? Onıñ içün bu şeyni beraber ortağa çıqarmaq kerek. Ebet, eger biz şu böyle bir kontsertte diñlesek, şu muzıkanı diñlesek, Gazi Giraynanıñ, ebet, onıñ, onıñ leksikasını, onıñ qullanğan terminologiyasını, eseriniñ adı ne edi, o vaqıt o özüni nasıl adlandırğan edi, onıñ şeyini, adlarını, ebet, bizler içün o, O bir mif kibi. Neçün? Çünki qullanılmay bu şeyler. A olarnı qullanmaq kerek. Mına edebiyat nasıl qayta şimdi zemanevimizge, em bizler içün bir örnek o, nümüne. Aytılsa yavaş-yavaş alışır. Anda, Rustemcan, mına klassik olaraq. O vaqıt qullanılır edi. E, vaqtına köre, şeyine köre. Zemaneviy şeyni, elbette, sen bunı çargahlarnı hatırlamacañ. Amma başta bu meseleni yapayıq da, qaytarayıq bütün bu şeyni. Soñ, soñ, soñ baqarmız. Da, klassik olaraq bütün dünyada başta ne bar edi bizde, onı qoyasıñ ortağa. Ne yetişmey, soñ qıdırasıñ. Ne bar edi, onı köstermek kerek. Onı qullanacağıñmı, yoqmı, o başqa mesele. Amma bular bar edi. Mına olar, arheologiya qaza, çıqara, köstere. Soñra, a eger de biz Aydı, bular endi keçti, ketti, yoq, olar, olarnı qıdırmañız, qazmañız. Mına, qıdırayıq başqa türkiy milletlerde kelişkenini alayıq, ulan bu ne dayın, bizim özümizniñ olğan şeyni. Biz daa neçün olarnı coyduq? Deportatsiya içün, esasen. Deportatsiya olmasaydı, coymaz edik. Mına, da. Yañlışasıñ, İsmail. 84 senesi Çingiz Aytmatov bizim redaktsiyamızdan keldi Taşkentke. Navai teatrinden bizim redaktsiyağa ketemiz, yolda menim qolumdan tutıp, Ablâziz, dedi, siziñ tiliñizde rus kelimeleri çoqmı? dedi. Yeterlik, dedim men. Eger, dedi, edebiy tiliñizde olmasa terminler, dedi, anavlardan qıdırıñız, şivelerden, dedi. Şivelerde mıtlaq ola bilir, dedi. Eger şiveleriñizde de olmasa, dedi, qardaş türkiy halqlardan qıdırıñız, dedi. Eger qardaş türkiy halqlarda da olmasa, halqara terminlerni qabul ete bilesiñiz, dedi. Mına onıñ lafı. Soñ sırada halqara. Soñ sırada. Mümkün olsa, halqara olar yaşay, olarnı er kes bile. Mına, edebiyatçılar misal. Biz kritika sözüni qullanamız, pek siyrek, tenqit bar, ne kerek bizge kritika? Bütün parallel, mubalâğa, şiiriyet, bir otuzıncı senelerni alıñız, kritika, poeziya bir cümle, Literatura. 80, 80 Şimdi şükür vazgeçilgen, bizde anda biñ yıl evel qullanılğan terminler canım-canam. Bir misalni ketireyim, tünevin talebelerge añlata edim. Şimdi Gasprinskiy. Gasprinskiy em İsmail bey, em romancı olaraq, nesirci olaraq, muarrir olaraq, şimdi edebiyatşınas olaraq ve edebiyat tenqitçisi olaraq da ögümizge çıqa. Basıldı onıñ maqaleleri. Şimdi on doquzıncı asırnıñ soñu, 1886-da basılğan basılğan maqalesinde, şimdi o vaqıt endi Rusiyede degil, daa çoq İstanbulda, yani diskussiya kete. Edebiy tenqit mına böyle ayaqqa tura, şekillene. Termini ne olacaq? Bu tenqitmi olacaq, muhakememi olacaq, muahize mi olacaq? Yani daa, daa pekinmegen termin yoq. Biz şimdi alıştıq, tenqit, tenqit deymiz. Yoq ki, edebiyat bile yoq edi, on doquzıncı asırda yoq. Edebiyat yoq edi. Yazıcı sözü yoq edi. On doquzıncı asırda pekindi. Ondan evel ayta ediler, inşa bu nesir edi, şiir, şiir edi, nazm. Aytacağım şu, İsmail Gasprinskiyniñ, demek, onıñ fikri ne edi? Maña köre, dey, muahize ve muhakemeden ziyade, dey, Tenqit sözü daa ziyade kelişe bizge. Yani adam em böyle edip olaraq, edebiyatçı olaraq, yazıcı olaraq kördi, ne pekinecegi ve yüz yıl nasıl termin yaşacağı. O misal aytır edi, muhakeme olsun mına bunı, bunı, yoq, o dedi. Çünki etimologiyası, manası güzel. Amma devamı da bar, devamı da bar, Fevzi ağa. Amma dey, eñ yahşısı dey, tilimizde onıñ analogını, qarşılığını tapmaq, olmasa uydurmaqtır. Olmasa uydurmaq. Çünki, çünki özü o türkçü edi, doğrumı? O maksimalno bu tilni sadeleştirmege, türkleştirmege tırışa edi. Şimdi ne oldu? Türkçede bizde tenqit, arapça termin. Türkçede yoq, eleştiri bar. Yani olar tamam bu şeyni yaptılar, İsmail Gasprinskiyniñ, onı kerçekleştirdiler. Olar uydurdılar, türk tamırından yaptılar. Manası, çünki etimologiyası olmaq kerek. Til onnen yaşay. Şimdi, misal, notanı nasıl, nasıl tapayıq analognı? Eger biz aytsaq, bizde tapılmaz, o nasıl til? O bir eksik mi bu? Yoq, tapılacaq, lâkin onı o qadar ince manasını, mündericesini, etimologiyasını bilmek kerek ki, qarşılığını tapa. Yani bu filologlar içün, lingvistler içün, muzıkantlar içün de çoq, pek de bir, nasıl, milliy bir iş, sağlam, professional bir iş. A notanı kimse unutmacaq ve kimse de yaqın 50 yılda onıñ yerine başqalarını qullanmacaq. Amma bizler içün til yaşasın dep, şu muzıka sanatı yaşasın dep, bütün bu vertikalni kene de qaytarıp yañıdan devam ettirmek, inkişaf ettirmek Uyğun, Pek yaş ayttın, pek yaş.